oota ja laul. Puude külge põimin paela, et sa teaksid tulla. Tulla läbi õhtu kulla, otse minu kaela. Talutan siin marja aeda, sõrmed sõrmi vahel. Hääni kõndida meil kahel õhtu ilu kaeda. Talutan siin ümber maja, siin on uks, siin tuba. Kambris olemegi juba, väike võõristaja. Räästas pääsukese pesi säält see hõbedilin. Sinu valged päed ma silin üsna tasakesi. Mida teen nüüd sinu hääga, kuis sind õnnes aitan? Ah, su harrast palet paitan tänuks kahe käega. Suudlen sinu niiskund silma väikseid peopesi. Elame siin kahekesi, ikka ilmast ilma.